Halo guys, di video kali ini kita akan main Need for Speed No Limits. Ya, aku sudah level 10 dan campaign chapter 3 ya. Dan ya, aku udah punya 6 mobil. Sudah, ya kita ke campaign. Pertama Hunter. Mobil saya guys. Sudah exporting saya. Terus kita pakai sini. Mantap. Lama. Dia baru bikin aku banyak. Dia berapa banyak deh? Ada apa dek? Ada. Ini katanya dia itu kalau di mod shop pastinya. tapi bukan. Orang bilang banyak berapa? Banyak seberapa? 0. Ya nol kan lebih tinggi daripada angka yang lain. Ada lebih di atas satu. Big brand. Oke, dan kita bisa upgrade mobil tapi nanti saja guys ya. Coba guys. Oke, mari kita car select. Oke, kita Subaru. Ini mobil pertama saya guys. Sudah kita race. Oh, ada si Darius lagi guys. Enggak, bacule. Oke. Ini ada ini mobil saya. Oke, finish. Mantap. Oke, gak banyak lah ya. Oke. Dan ya, bro, that was that me. Damn it, baby. Throw teaming was bad.
ore, mebe, acute, trifidemol. Siap. Oke, jadi ini box. Dan ya ini masih putih. Oke. Buat. Gak tahu. Ini, yap, kita akan main Tentria. Ada misteri. Pakai Toyota aku aja. I don't buy cheese, please. Okay. Mantap. Tweet. Bukan aku. Dan yap, mari kita continue. Level baru kah? Mantap, 11. Apa? Gold sama segong dua an. Tengah. Duit. Banyak. Oke, tunggu. Stop. Kami bunyi ke YouTube. Oke. Ya. Jadi kita akan ke delivery mobil apa nih? Lotus. Oke. Mari kita rase ya. Kita rase. Life, it's like the last lap. Wih, mantap. Iya. Inilah hasil. Mantap. By the way, have you ever done a John is expecting it today because
tenang. Kebet Yeay. Thanks. Yeah. Iya. Yeay. Oke, ini yang rush hour. Beli kita dapat kalkulator. Yuk vote aja. Sudahlah. Debo, arbiter, the Bugan Shogun. Oke. Nice, nice. Yay. Oh, ini rush. Bisa dipress lagi. Oke, kasih loading. Terus lagi. Mantap. Waktu itu T1 gak apa-apa lah ya. Oke, saya living. Oke, dapat duit lagi. Oke, sekarang gateway ya.
Kita bakal dapat kuku. Let's see ya. Kita akan ngedrive Bumblebee guys, versi putih. Oke. Udah enggak. Ya cukup. Yo, let's go. Oke. Oke, dapat mobil blueprint. Ini rush hour. Ada debu, null hacks, Totronic. Mobilnya ada Brandon guys. Kamu bawa tas nggak, Pak? Kamu bawa tas nggak? Oke.
Nah, menang. Oke. Akhirnya saya punya fuel lagi. Dapat blueprint. Itu bosnya. Mantap. Komplit. Oke. Itu loh. Mobil baru guys. Boom. Kita pakai mobil barunya dulu ya kan. Ford Fiesta S. Gratis. Wih, PR-nya. Tapi nanti aku upgrade mobilnya biar jadi bagus lah ya. Iya, kita dapat Fiesta Real ya, gitu. Kita upgrade dulu lah ya. Mobil stok installationnya low dan lain-lain lah ya. Oke, street motor. Ini. Transmission.
Oke. Oke. Kita ganti pelek deh. Dan warnanya ya. Oke, ini. Warnanya. Oke. Udah mantap. Kita ke mission. Nanti aja. Sudah, kita play dulu. Yeay. Oke, tunggu ya, masih loading ya. Dari, Iya, mati dia. dari. Oke guys, udah. Oke, jadi ini tiket. But deh kita terima kasih di kali yang fiesta itu aja. Ini dia, ini masih baru. Kalau selain dana harus nunggu. Kita kerasa aku dulu yang pertama saya pilih baru mau pilih. Ini saya yang pertama.
Oke, continue. Ongkirnya bayar cash 5.000 ya Pak, totalnya 5.000 bayar ongkir. Yeay. Aloha. Apa? Santri yang kedua. Apa Mak? Aku batuk-batuk gitu. Ma, Ma, salah. Pa, Mama batuk. Itu kan? Kan ngasih tahu, Mama batuk katanya. Pa, nanti minta ongkirnya 5.000. Mama nggak bisa ngomong batuk-batuk. Sampai sini. Bukti. Mana minumnya? Oke, Kan ada botol karbon di luar. next. Dahin nafas. Ada Monty. Nah, oke. Ini event 3. Kita habis ya. Geser. Nanti lagi kalau main A baru makan. Geser. Oke. Let's go. Mantap. Oke. Sudah level up. Oke.
Lele. Yeay. Ya sabar, ke mobil dulu. Oke, turun. Sabar. Ribet lah. Nice. Oke, mantap. Missions, oke. Oke, mau mobilnya Udah nyampe. udah lihat. Mobil isi mobil saya punya. Dia telepon ini mama. Dari tadi Kita ke rumah. sama dia. Kok ditelepon lah orangnya, mama aja nggak tahu di mana. Oke. Mahal. Oke, kita dapat yang ketiga. Kita dapat Subaru. Ini dia. Review great. Nah, buka. Oke, apa lagi ini?
Klik PRT. Oke, itu aja. Halo, gimana? Gimana? Aisyah, aman? Ya, San? Ya Allah. Mana sih, ya, San? Dari kantor. Loh, Coba ikut papa, mana, San? Oke, kita rumah. We're camping. Game pertama Time Trial. Ya ampun. Oke, ini dia. Hmm. Dia nggak lagi jalan. Mantap banget. Oke. Oke, first look. Waduh, ekstrim nih. Oh, sama Darius lagi.
delivery. Oh, bill kuning. Wih, mantep. Oke, menang. Sudah mantap guys, dapat duit. Jadi ini aja untuk video kali ini. Thanks for watching and bye bye or see you in the next video.